Teuma meunyoe ubé buet nyan, kan nyan kan atra Allah peutreun kan. Meunyoe takalon teulapéh, nyoe geupeutreun covid keunoe lé Allah, nyan geupeuék Islam. Islam ka ipeukhek. Seutôt ipeukhek Islam. Ada masalah pakai cadar ureueng inong. Ipeugah cadar nyan kon pakaian Islam, pakaian Arab. Kubu keunoe. Kan nyang meunan ikheun. Bahkan na fakultas nyang ka dilarang pakai cadar. Nyoe pakai cadar sejak ureueng kuliah. Bahkan lôn deungoe na menteri geutanyoe nyang ini tham pegawai negeri pakai, gum geupeutreun covid, geupeu-covid lé Allah Taala, agam-agam payah pakai cadar. Nyan soe keuneuk peugah lom pakai Arab cadar nyan. Pasal cadar keuneuk muka, soe keuneuk peugah lom. Ka jeuet keu pakaian internasional nyan, kon lé pakai Indonesia pih. Pakaian internasional, pakai sabab nyang peurintah WHO, badan internasional. Jadi deungon geupeutreun nyoe lé Allah, nyoe keu geupeuék Islam. Maka geutanyoe pakai bandum cadar. Allah ka geupeuteugak geutanyoe, ha? Geutanyoe turot peurintah berarti nyoe. Turot peurintah Allah nyoe. Supaya bék, maka nyang agam, adak agam geupeugah lam kitab, huköm ureueng agam ngon ureueng inong nyang ajnabiyah saban lagée ureueng inong ngon ureueng agam, masa tuboh cit. Cuma pakon hana geuyue ureueng agam, lantaran syariat ureueng inong adalah sebagaimana bahasa Aceh, po rumoh, ureueng duek rumoh hana teubiet-teubiet. Teuma jinoe ureueng inong ka po keudè, ka po pasai, ka lé po rumoh teuh. Nyoe ka iteubiet. Jadi ka keuh gobnyan geutôb droe, geutanyoe geutôb droe teuh. Ha, jadi hana peue-peue. Ha, kan? Nyang mula teuka, uroe jih peugah nyang pakai cadar teroris. Itu muka hana di mata. Teuma jinoe pakai masker, jih teroris. Nyang keu ka wajéb. Nyang keu nyang peugah bunoe, ipeupèk geutanyoe, ipeugah teroris, ipeugah teroris, jinoe kayu. Ka saboh, ka saboh lôn peugah. Nyoe nyang protokoler kesehatan tentang covid. Protokoler yang kedua adalah cuci tangan. Bahkan jinoe kumur-kumur dengan air lading bahkan. Ha, bahkan semprot hidung dengan, peue ikheun, dengan alat semprot droe. Ha. Nyan peue? Tajdid uduk geutanyoe. Nyang uduk kana rhah jaroe plus lom tamah. Rhah jaroe na, kumur-kumur na, istinsyak na, dan tamah laén muka-muka, ulèe-ulèe, rhah gaki. Oh, nyan peugah sikureueng-kureueng lhèe goe siuroe, tanyoe ka jameun geupeurintah limong goe. Nyan meunyoe tadong di ateueh peundapat tajdid uduk lom, hana batai. Asai ka iteubiet geuntot, ka tui teuma. 100 goe iteubiet geuntot tu, 100 goe rhah muka rhah gaki tanyoe. Apa tajdid uduk ka? Ha, maka ikutlah perintah. Sebab itu perintah. Rhah jaroe, tajak ju bak kulah pun jaroe mantong. Takai teubiet geuntot, jak ju bak kulah, rhah jaroe, rhah gaki pun tajdid, istimrar uduk. Beukekal geutanyoe uduk. Nyan kan atra geutanyoe ureueng Islam kan. Ha, kayu lewat nyan. Oh, nyan nyang keulhèe jaga jarak. Nyan jaga jarak. Lam kantô, lam rumoh sikula, mukhalatah. Mupok-pok bahô inong ah. Tapi watèe kayu jaga jarak. Ya, ni kalau kan atra geutanyoe. Jadi, man lhèe broh protokoler kesehatan adalah atra membangkitkan dan membesarkan ajaran Islam. Jadi nyang keu tengok bagaimana pakai nyoe. Ha, ikheun, ilôn ikheun tadi, kamoe tanya hana biasa. Nyang keu tapeubiasa lôn kheun lom. Kamoe hana meu, nyang keu tapeumeu pakai aju, pakai aju masker. Hana mungkin na covid, hana covid dengan pakai masker gitu. Nyang ka geupeuék geutanyoe lé Allah. Ha.